متى يتصدر المريد للإرشاد, кида мурид лъугьулев иршадалъе. ومن شأنه, гьев муридасул ишалдасан буго, أن لا يتصدر لإلقاء درس في علم الظاهر, загьирияб гӀелмуялъулъ дарс кьезе жо лъугьинчӀого вукӀизе, والباطن, батӀинияб дарсги кьезе жо лъугьинчӀого вукӀине, حتى يشهد له شيخه بالإخلاص فيه, устарас досие ихласалдалъун нугӀлъи гьабизегӀан. ХӀакъикъаталда гӀемерисев чи къосизарулеб жо буго, дагьаб-макъаб жоги цӀалун, цо халкъалда цере рахъараб заманиялъ, дов халкъалъ кӀодо гьаризе лъугьараб заманиялъ, дов факъирасда жо камилго вугевилан ккезе ккун, жиндир багӀараб кисай букъизе рекӀедеги ватичӀого, ахиралда хутӀарабги доб кисайги багьун щибго жоги гьечӀого жо хутӀ. Инсанасда лъазе ккола жиндие щвараб, жиндие щвечӀеб, жиндир макъам ва щиб жиндир мукъсанлъи, кин жинца гьав тӀубазабилев абун жив ургъун вукӀизе, гьев ккола гӀакъилчи. Досие камиллъиялдалъун устарас нугӀлъи гьабизегӀан, дов чи вукӀина жив камил гьавулев. وكذلك لا يجعل له مريد, дов муридги гьавиларо жиндие дов устарас, حتى يشهد له شيخه абураб магӀна кколани. وكذلك حتى يشهد له شيخه, устарас досие нугӀлъи гьабизегӀан ихласалдалъун ва изнуги кьезегӀан жинца жиндие муридги гьавиларила. فلو أن كل مريد تصدر لإلقاء الدرس, дов кинавниги мурид жив лъугьун вукӀарани дарс жинца кьезе, أو لتعليم الطريق, тӀарикъат малъизе, قبل خمود نار بشريته, жиндир инсанияталъул цӀа сун ккезегӀан. Ай Аллагьас инсанасда жаниб лъураб буго жив камиллъизегӀан хасал жал, улугьиятал сипатал, дун абураб жо, кӀодо гьавизе букьи, цӀа-реццгаб букьи, сумгӀат рагӀизе букьи, дов кинабниги инсанасул башариял сипатал сун ккезегӀан дов чи жив виччараб заманиялъ, жив лъугьараб заманиялъ, досие чанго батӀа-батӀияб зарал лъугьулила, хӀакъикъаталда досдасан пайдаги дагьаб гурони бахуларо, жиндиего заралги досие цӀикӀкӀун ккола. Гьеб Хъвартихьуни дун цӀалулев вукӀараб заманиялъ дова вукӀарав мугӀалимас дида абураб. Цо нухалъ тӀоцебе росулъ вагӀза гьабураб мехалъ, доб мехалъ чиги рукӀичӀого гьабизе, гьабейин абун, цо дагьав чӀехӀел тӀамизеги тӀамун, дос дида абуна, жив рази гьечӀила дуца вагӀза гьабизе. Щайилан абуна дица асда. Дирги доб мехалъ лъаялде рекъараб букӀинарищха досие кьолеб суалги? ХӀакъикъаталда букӀаранани кӀалги бацӀцӀун чӀелан, довги бичӀчӀун. Дос абуна дида, хадув ШагӀранияс хъвадулев гьаниб, гьаниб бугеб жо ва, дос дол тӀухьдул цӀалиялъ абураб жо ан дида аб дица цӀаличӀого буго. Дос абуна дида, заман щвезегӀан чи халкъалда цеве вахъанила, дир вас, тӀоцебесеб дов кинаниги чи духъ балагьараб заманиялъ дол гӀадамазул бер цӀунизе кӀвезе кколила. Чанги чи вуго бералъ чӀварав. СахӀихӀ Бухариялда жаниб хъвадулеб буго, хвалчаца гӀадин чӀванахъизе кӀолел чиясда чи бералъ. Дадинан бер кколелъиги лъан дов чи балагьун, дов чияс чи хвезавунани, шаргӀалъ донде къисас дов бер кколесдаса буссиги бусуйла. Цеве вахъулев чиясдацин живго цӀунизе кӀвезе кколел. КӀиабилеги, заман щвечӀо цеве вахъараб мехалъ дол хӀубу-рияса, бетӀерлъи букӀи, цоги-цогидаб тӀалаб долъги гьабулел. Гьаниб бачӀина нужер дарсида жаниб, дов муридила цеве кӀанцӀ-кӀанцӀулев вихьараб заманиялъ устарас дов чӀезавуйла, ще, заман щвечӀо цеве дов ине лъугьанани, цеве ине дов лъугьани, дов лъугьула кидаго жо цеве вукӀун, кидаго жиндие цеве бакъ къварагӀаралъун, долъ тӀад абуйла хӀубу-рияса, бетӀерлъи букӀи бищун какараб. Долъ тӀад абуйла цоги-цогидаб рецц букӀи, долъ тӀад абуйла сумгӀат, хӀакъикъаталда тӀарикъат ккола додинал жалазде данде бугеб дарулъ. Дару кин дов инсанас хӀалтӀизабулеб, даруги нахъе рехун дос загьру кӀали чӀван бугеб заманиялъ. Нилъеца нилъер наслу гьитӀинаб лъимер цӀунула, къварагӀалечӀеб, долда лъазегӀан кӀалиб цебе ккара-ккараб жо чӀваялдасан. Додинанго мадрасалда вуго мугӀалимас мутагӀалим, ва гьединго тӀарикъаталъул устарзабазе жакъа къоялъ гьаресин микъинал жалазе устарзаби регӀун рукӀуларо. Гьеб ккола цо дагьал чӀахӀиял муридзабаз, гъоркьоги муридзабазда адамалъ. Адамалъ, ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасави къуддиса сирругьу 700 мурид вукӀанила абула, гьезие абулеб таважжугьалъ дос абула гьаниле жиндир мукъулукъалде щун рухӀ, цӀиналде щун, мукъулукъалде щун, цӀиналде щун букӀунеб рухӀин абун. Жакъасеб къоялъ тӀубараб Дагъистаналда бугебщинаб гӀалам бачӀараб заманиялъ, ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасави къуддиса сирругьу заманги халабе 100 соналъ цебе, жакъа къоялъ ругел гӀадамалги халабе. Доб мехалъ рукӀарал гӀадамалги, жакъа къоялъ рукӀарал гӀадамалги, доб мехалъ 1000 чиги жакъа цо чиги ващалъи. ВацӀцӀадавизе, доб мехалъ 1000 чиги жакъа цо чиги жеги цӀикӀкӀунцин. 10 000 доб мехалъ жакъа цо чи гӀел. Гьелъ тӀарикъаталъул устарас нугӀлъи абун гурони жив лъугьунгутӀи вугила мурид жинца гьал жал гьаризе. أو لتعليم طريق قبل خمود نار بشريته, досул башарияталъул, инсанияталъул цӀа сун ккезегӀан. Нилъеца хъатмуялда бицунаралдасан ккола камераялъ бахъулев вугелъ бицулев вугев цогидазе пайда букӀиз. Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикам: ادفن وجودك في أرض الخمول، فما نبت مما لم يدفن لم يتم نتاجه абураб. Дуца дурго ватила, ракьулъ букъейила, ракьулъ букъичӀеб жуялдасанила жу кӀанцӀуларила ва гьелдасан жу дуца лъилъизеги лъилъуларинав. Гьелъ инсанасул стадия буго, лъабго стадия. Цо буго инсанас живго вахчизе кколеб стадия. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, нилъеда бихьизабулеб буго гьадин сияралъул тӀухьдузда, кин жив гъару ХӀираалда жив вахчун Аллагьас гӀибадат гьабулев вукӀарав абун. КӀиабилеб стадия ккола доб мугь, ракьулъ жив чӀараб мугь, гьалъул заман бахъун хадуб доб тӀирщ. Хадусеб стадия буго дов инсанас халкъалъе пайда кьезе лъугьунеб стадия. Доб ракьулъ доб мугь чӀараб заманиялъго долдасан пихъ базегӀанго дов лъугьани къватӀибахъун мугьги, долдасан жинца генигӀечал кӀанцӀизаризе, я доб гени щоларо досие, я доб мугь щоларо досие, гьеб ккола къагӀида умумуз ва гьединго гӀалимзабаз тӀухьдузда хъвалеб: «من استعجل قبل أوانه عوقب بحرمانه», абун, щив чи вугониги заман щвезегӀан цо жо гьабизе лъугьун, «عوقب بحرمانه», Аллагьасила дов долде щвечӀого махӀрум гьавуйла. Кин? Дие, дир эмен хвараб махалъ, эбел хвараб махалъ, цогидав вац хвараб махалъ, шаргӀалъ дие ирс буго чӀезабураб. Ирс дол хун хадуб. Амма цояс эмен чӀвадулев хехго ирс щвезейилан, эбел чӀвадулев хехго ирс щвезейилан шаргӀалъ, «القاتل لا يرث المقتول» абухъе, чӀварас жив чӀварасул ирс босуларин, ирс кьоларо, ще, заман щвезегӀан чӀечӀилав хехлъанил. Гьадинаб къагӀида буго жоялда жаниб, чанги жо буго чиясе щолеб букӀараб хъагӀиялъги, хъантӀиялъги, хӀалихьалъи, сихӀирлъиялъ Аллагьас дов долдаса махӀрум гьавундав, бакъалда хутӀарав Аллагьас дов нахъеги бачун. Ва гьеб буго жакъасеб къуялъ бусурбабазул бугеб ахӀвал-хӀалги. Аллагьас жодое мемере жо кьезе букӀараб сабруги гьабун, Аллагьасде гьабула жодоца дама къагъинги баччун жал чӀун рукӀарани. Гьединангойила, «والإذن له من شيخه قبل خمود نار بشريته», досул башарияталъул цӀа сун ккезегӀан, инсанияталъул цӀа. Устарас изнуги кьезегӀан له, досиеха, лъугьунгутӀи вугила, «أن لا يتصدر لإلقاء الدرس في علم الظاهر والباطن قبل خمود نار بشريته والإذن له», ай гӀатфу дубе, «وقبل إذن له من شيخه، فقد قطع به». Додинан дов лъугьананила, дов къутӀун ккулила гьелдалъун, «وضل وأضل», живгоги къусула жинца, цогидалги къусизару. Дов вуго, хӀакъикъаталда, доб гӀурччинаб цӀибилалъул мисалалда вугев чи, жеги жив варщичӀев, варщизегӀанго жив кишмиш гьавизе лъугьарав. Кишмиш лъугьине кканани, цӀибил цин барщизе ккола. Барщун хадуб гьабула долъул кишмиш, гьеб мехалъ букӀула дов халкъалъе бокьулеб гьуинаб. Амма гӀурччинги букӀун дов кишмиш гьавизе лъугьанани, я дов кишмиш щоларо, я гӀурччинаб цӀибилалдасан пайда кколаро, турун довги хула, бакъала живги хутӀун. БичӀчӀана гури, «وحجبت عنه الحقائق», гъадинал гъов лъугьанани заман щвезегӀан жал гьаризе, Аллагьас гъасдасан хӀакъаикъал нахъ чӀвадуйла. ХӀакъаикъал ккола, чанги Аллагьас гъосие рагьизе рукӀарал футухӀал, Аллагьасул рахъалдасан ругел гӀулумал, Аллагьасила досие щвечӀого тула. «وعدم الخلق الانتفاع به», гӀадамазе досдасан пайдаги бахуларо. Жил бил абун мукӀи гурунани, щибго пайда халкъалъе досдасанги бахуларил. Гьедин вуго исламалъул тарихалда рахъарал гӀемерал гӀадамал, гӀемерал гӀадамал, пайда гьабуралги, пайда гьабичӀелги. Пайда гьабичӀого арал ккана жал, гӀурччинаб цӀибилалъул мисалалда жалги рукӀун кишмиш гьабизе лъугьарал, пайда бахарал ккана жал ращизеги ращарал, ращун хадуб жодоца халкъалъе пайдаги гьабурал. Цин жиндиего букӀизе ккола чиясул чие кьезегӀан. ГӀарабазул кици буго: «فاقد الشيء لا يعطي», жиндиего гьечӀес чие кьоларила. Цин жиндиего букӀизе ккола, цин жинца жиндиего тӀалаб гьабизе ккола, гьеб мехалъ вукӀизе ккола дов кьулев. «وذلك لأن محبة الجاه», щейила доб, щайгурелъидал досие кӀудулъи букӀи, «والصيت», цӀар букӀи, «والصيت الحسن», берцинаб цӀар букӀи, «قد أضلته», долъ къусизавулила. ИхӀяалда жанив ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола, من أحب شيئا, лъие цо жо бокьанигил Аллагьасдасаги аварагасдасаги, أعمت بصيرته, Аллагьас досул рекӀел басират беццавулел. Гьелъ нилъеда бихьула, гӀемераб цӀадаб гъурущ бокьиялъ кин Аллагьас беццавун чи хвалдевулев. Нилъеда бихьула, доб кӀудулъи гӀемер цӀа бокьиялъ беццавун кин Аллагьас дохъо фитна-фасалъиялде тӀамулев, досда рекӀеда гьечӀел балагьал досда тӀадеги Аллагьас риччадулеще, дов вукӀиналъ гӀоло беццав чиясул мисал, беццав чиясул мисал, гӀакълу кьулесул гӀакълуялъухъ жо гӀенеккуларев, гьебмехалъ лъай кьулесул лъаялъухъ жо гӀенеккуларев, чӀухӀарав, фахруяв, живго жиндиего гӀун жив ине вугев, дол анбия-русулазул заманиялъ, дозул заманиялъ рукӀарал гӀадамал гӀадин. فصارت مرآته منطمسة النور, досулила матӀуги лъугьулила нур ссун ккаралъ. Кин? Досул живго рекӀел матӀу, хӀакъикъаталда жиб закалият абухъе доб лъикӀаб хӀалалдаса лъедеризегӀанго, жив вахъарав вукӀиялъ, батӀа-батӀиял дуниялалъул гьурица тӀаде рещтӀараб заманиялъ доб байбихьулила нур ссун ккезе. Нур ссун ккезе долъул. فلا يعرف الحق من الباطل, досда гьебмаха батӀа бахъизе лъаларо батӀулабги хӀакъабги жо. БатӀулаб батӀа бахъизе лъаларо досда хӀакъалдасан, хӀакъаб батӀулалдасан досие жубан ккула жо. Жубан ккула жо. Гьелъ дов лъугьула батӀулаб беццизе. Дов лъугьула хванщинаб жо беццизе. Нилъеда рихьула кин цо-цо гӀадамал лъугьула хъалиян беццизе. Кин кьер-кьерал батӀа-батӀа рекламаби гьарулел руго пиво-водкаялде. ХӀакъикъаталда гьеб букӀинго цадахъ массовый куцалъ гӀадамал чӀваялъе жиб сабаблъун бугеб, гьелъ дов инсанасул регулировка досул хула, контроль нафсалда нахъ бугеб билула, дов инсан лъугьула, вихьизе инсан вугониги ретӀа-къан, галстук бан, цӀваб бан, чӀухӀарав, кутакаб бечедав асан балагьун, батӀиналда жиндир нафсалъул рул биларав чи ккула дов, машина без руля, кибе вухун улев жиндаго живго лъаларев. فلا يعرف الحق من الباطل ولا يدرك أحوال الطريق بذاتها. ТӀарикъаталъул ахӀвалазда дов нахъги гӀунтӀуларо بذاتها, жиндир гьеб тӀарикъаталъул заталдалъ, гьеб тӀарикъаталъул хӀакъикъаталдалъун. Гьеб тӀарикъаталъул ишги досда лъаларилеше, заман щвезегӀанго дов вуго Аллагьасде улеб нухалъулъе лъугьарав чи, нухда цо жо батараб махалъ, доб интересоваться-ги абун, долдехун ракӀги гъун, тасаллия ракӀги биччан нухда хутӀарав дове щвечӀого. Дове щвечӀого. Кинха досда дов лъалеб? Лъаларо. ومثاله مثال من جلس في بيت مظلم، في بيت مظلم. Гьесул мисал бугила бецӀаб рукъу чӀарав чи. وأخذ يتفكر فيما فيه من الأمتعة والهيئات. Доб бецӀаб рукъу жанивги чӀун пикру гьабулев вас, ле, гьаниб жаниб щиб холдай буго, щиб дивандай буго, щиб стенкадай буго, кагӀанде кьуна абун, гъазул пикрабаз вуго чи. فإنه بيقين يعجز عن إدراك كنهه وحقيقته. Нилъеда якъинго лъалила доб рукъу жанир ругел жалазул пикру гьабулев дов лъугьарма живго рукъалъе дов регӀуларевлъи. Аб живго рукъ кинаде абун долъул пикру гьабизе дов регӀуларев. Ай, доб КагӀба рукъалъул мисал бичӀчӀулеб мисал гьелдасаги. КагӀба рукъалде цо чи улев заманиялъ нухда бата-батараб жо берцин бихьун дов вугони, турказул доба бугеб хӀурги берцин бихьана, досда щиб гӀурдал абулеб, цо хӀур буго доба. Сириялда вугеб махалъ цо бакӀги берцин бихьана досе, гурищ бугеб, Жуланалдехун сверана дов, жугьутӀазул дура аскӀоса гӀедурги берцинаб бакӀ рагӀулеб доб. Додинал батӀа-батӀиял жалазул ургъалида дов вугонани, дов Аллагьасул рукъалъул ургъел гьабизе дов регӀули? Кидавцин дов регӀула рукъалъул ургъел гьабизе. Цоги рукъзал ругелъал досул? Я, цоги рукъзал. Гьелъул хӀакъикъияб рукъалдасан пикру гьабизе дов регӀулар. Гьеб буго мисал нужеда бичӀчӀулеб куцалъ. وأخذ يتفكر فيما فيه من الأمتعة والهيئات، فإنه بيقين يعجز عن إدراك كنهه وحقيقته. Гьеб рукъалъул кун ва хӀакъикъаталда нахъ гӀунтӀиялдасани гьев гӀажизлъун. Ще, дов вуго куллияб, общий жоги тун жузъиятал, жузъиятал рицизе лъугьарав. Мисалалъе босани кин, цадахъ цо чиясда цо чи вихьизе ресги букӀаго, дов лъугьулев вуго досул хьитада ругел чӀалазухъ балагьизе, дура ругелцинги наялазухъ балагьизе. Долде машгъуллъарав чи хӀакъикъаталда кинаб куцалъ дов чиясул гӀумру, дов чиясул вукӀа-вахъи досда лъазе рес буги? ГьечӀо кидавцин. فإذا دخل له مصباح أدرك جميع ما فيه من غير تفكر. Амма халкъ досул рекӀелъе чирахъ баккараб замане, чирахъ рекӀизабураб замане, гвангъараб Аллагьасдасан нур досда кинабго бихьула бакъ гӀадинан цеве. Доб бецав чи вукӀула цинги, аб кинаде, доб кинаде, гъоб кинаде васвасазулъун. Доб чирахъ рекӀараб махалъ кунчӀи кинабго досие баянлъула, ракӀги досие рахӀатлъула. Гьелъ Ибну ГӀатӀаилла ал-Искандариясул хӀикамуялъул хӀакъалъулъ абураб 56-абилеб хӀикам: «Ан-нуру жундул къалб». Нур Аллагьасдасан бугеб гьеб бугила рекӀел бу. Нур гьечӀев чи гьев ккола рекӀел бу гьечӀев чи, щайтӀабазул хъатикь ракӀ бугев чи букӀун гьабулев. Кама анна зулмата жундун, добила зулмат бугеб гӀадинила жундун нафс, нафсалъул бу. Доб зулмат бугила нафсалъул бу. Нур бугила рекӀел. Фаиза арада Аллагьу ан янсура гӀабдагьу, Аллагьасе бокьараб махалъ жиндир лагъасе кумек гьабизе, амаддагьу бижунудил анвар, Аллагьас досие кьолила нуразул буял. Аллагьас цо чиясе бокьараб махалъ лъикӀлъи, досие нуразул буялги кьунила, рекӀее къуватги кьун, дов чи кафурав вугунани, дов чи исламалде вачӀиялъе сабаб кколила. Исламалда вугунани дов, хӀакъикъияб битӀараб динияб бичӀчӀиялде лъугьиналъе сабаблъун кколила. Гьелъ абулеб бижунудил анвар, ва къатӀа гӀангьу мададал зулами вал агъяр, Аллагьас дов чиясдасан лъикӀлъи досие бокьараб махалъ бецӀлъиялъулги, Аллагь гуреб цогидал жалазул пикрабиги рекӀелъа бахъун, нур кьолила досие, хӀакъаб куцалъ бихьулев жинда жив долда нахъине, батӀула-батӀулавлъун жинда бихьулев жив, добги ккун, батӀула-батӀулавлъунха жинда бихьизе, добги тун жив рикӀкӀалъизе вукӀизе. ХӀакъаб-хӀакъаблъунха жинда гьаб бихьараб заманиялъ доб жинца кквезеги. ФагӀулима, лъана, анна кулла шайх, кинавниги устар, жагӀала муридагьу вагӀизан ав имаман, жинца жиндир мурид гьавурав вагӀза гьабулев чилъун яги имамлъун, ав мударрисан, яги дарс кьулев чилъун цо бакӀалда, факъад гъашшагьу, гьев ккулила жинцев куккарав чи, ила ан якуна лагьу хӀалун къагьирун тахӀфазу муридагьу, цо устарасе цо хӀал бугеб махалъги хутӀун жинца дов мурид цӀунулев минал афатаздасан. Ва гьаза гӀазизун фи фукъара гьаза заман, гьаб заманиялъ ругел фукъаразул кинаб бугеб, дагь бугила. Ва руббама раа шейх, гьаб буго жакъа къоялъ нилъ ругел заманиялъ гӀемер хӀалтӀулеб жо. Раа шейх анна заликал мурид ла яжиу мингьу шай. Цин-цин устарасда бихьизе бегьулила дов муридасдасан жо лъугьулеб гьечӀелъ. ТӀарикъаталъул, фи тӀарикъ. Фатаракагьу, дос дов тезе бегьулила устарас, дос дов тулила, ва ма ягьвагьу минал мубахӀат, досие бокьарал мубахӀал жалгун. ХӀарамал жо гуро гьаб, мубахӀал жалгун устарас тезе бегьулила дов. Адабан магӀаллагьи, Аллагьасдехун жинца адаб гьабун, аллази, гьединав Аллагь, лам якъсим лагьу ан якуна мин агьли тӀарикъ. Аллагьас досие гьабун гьечӀеб, бикьун гьечӀеб дов тӀарикъаталъул агьлуялдасан вукӀизе, гьелъ устарас дов чи тезе бегьулила, мубахӀал жалаздалъун гьеб гьабун гӀаги вукӀа хайинавра. Дов устарасда бихьун Аллагьас дов долъие агьлулъун гьавун гьечӀевлъи. ТӀарикъаталъ агьлулъун Аллагьас дов гьавун гьечӀевлъин камиллъиялъе, гьелъ устарас дов мадрасалда вугев цо-цо мутагӀалим, мугӀалимас тулелда релълъун, Аллагьас дов агьлулъун гьавун гьечӀониги, нахъе рехун ракӀ бекьи гьабиларинав бигьа абун къватӀиве улев. Адабан магӀаллагьи аллази лам якъсим лагьу ан якуна мин агьли тӀарикъ, ла гъишшан лизалика мурид, устарас дов куккун гурила бугеб. Просто устарас дов тулев вугила мубахӀаб гьабун, гьеб гьабун гӀаги вукӀайин абун гурищ вугеб. АвцӀа цӀикӀкӀа-цӀикӀкӀарал вирдал тӀалъун, досие жинца тарбия гьабун, тӀадчӀи гьабулеб устарас досда гьечӀила ще, устарасда дов вихьулев вукӀиялъ долъие агьлу гьечӀев чи вукӀи гури вугеб. Гьелъ машайихзабазул хӀал, машайихзабазул сияса бу, жив-жив чиясда рекъараб жинца сияса хӀалтӀизабул. Гьеб абула психология илабура чиясул, чиясул психология. ХӀакъикъаталда нилъ жакъасеб къоялъ машайихзабазул бакӀалда ругонани, нилъеца тӀилги босун дол киналго рачахъила къватӀир. Махсид сабаблъун нилъ рагъула, гъуру сабаблъун рагъула, чанги Дагъистаналда вугев щив тӀарикъалъ устарасухъе вачӀараб заманиялъ, цинги жив-жив чиясул жинди-жиндир гӀузруги Аллагьасе гӀоло вуго, цогима Аллагьасе гӀоло гьечӀо, азарго довги ватараб заманиялъ нилъеца дозда хъехъ базабула къватӀирегъун. Гьеб ккола машайихзабазул хӀакъикъаталда тӀукӀа жо гьечӀониги, устар вукӀиялъе гӀолеб жо. Гьадав вачӀанщинав чиясе лъикӀабги малъун, берцинаб куца иршадги гьабун, дов чи тӀуритӀи гӀола. 10 чи тӀатӀала нилъер рокъов вачӀани, гьадав устарзабазда цеве бицулеб жо бицизе нилъеца дов чиясда нух босизабун. Нух. кашфу карамалъила, гьесда кӀудияб кашфу карамалъи щиб? ДегӀен-дегӀенищ чӀезе ккола гӀадамаца, кколевила? Кидавцин кколаро. ДегӀен-дегӀен чӀезе ккола. Бихьулев чияс гьебги гӀоло. Бихьуларев чияс, бихьулев чӀухӀалъув ваккизун азда-базда хъвалбазе тӀамула.